Monitornya bergeser bila memencet special feature, yang dipencet malah sistem monitor. Jadi sistem monitornya tidak bisa dipencet, harus ganti. Ini adalah kabel monitornya, tampak sudah rusak, ini memang harus diganti. Yang ini adalah kabel touchscreen-nya. Jadi ketika tombol touchscreen-nya lompat-lompat, kita cukup potong ujungnya ini sedikit, kemudian dipasang kembali, maka monitor yang loncat-loncat tadi akan teratasi. Baik, mari kita potong. Ini kabelnya kita potong sedikit saja. Dan kita pasang kembali.